Kuyamangalisa ngokwenene ukubona ukuba kwenzeka kanjani ukuba indlela elula kangaka njengokulima ngendlela kaThixo ibe nempumelelo ngolu hlobo kwaye inike iziphumo ezintle. Ngokulandela kangangoko sinako imfihlo uBawo wethu osemazulwini asityhilele zona, siza kuvuna ngokwenene umvuzo wendlela zakhe. Ubuchwephesha bethu busisiseko nabu. Sukuphethuphethula umhlaba. Sukuyitshisa okanye uyifake ngaphantsi komhlaba ingubo kaThixo. Yenza utshintsho-tshintsho. Ukuqonda ngenene ukuba kutheni indlela zikaThixo zinempumelelo kangaka yile nto esisahluko singayo saye sibizwa ngokuba zizizathu ezingama-20 kutheni sisenza ngale ndlela. Umntu ebelima kwakwiinkulungwane zeminyaka, ulimo lokuqala lude lwabhalwa ngamaxesha eBhayibhile. IBhayibhile inika ingxelo ngo-Elisha, u-Amosi ndawonye nabanye njengabo babelima umhlaba. Ke ngoku kutheni sixhasa iphulo lokungalimi? Kwaye noYesu wasebenzisa ikhuba kwimfundiso ekuLuke 9 isivesi 62. Ngenxa yokuba uYesu wasebenzisa umfanekiso womlimi, ayithethi ukuba uyasixhasa esi senzo. Ngamaxesha eBhayibhile kwakulinywa ngecala lomkhonto olula elalingawuguquli umhlaba. Endaweni yoko ushukumisa nje umhlaba ungangeni nzulu kuba kusenzelwa ukutyala. Kuphethuphethula okanye ukuguqula umhlaba njengoko kusenziwa kula maxesha empucuko kubonakalise ukuba kuyatshabalalisa, akunaqoqosho yaye kuthoba ixabiso lezendalo. Eyona ntlekele yokuqala yokulima yenzeke kumathafa athe tyaba aseMelika, iGreat Plains, ngowama-1930s. Emva kweziphumo ezonakalisayo zokulima ezabangela okokubizwa ngokuba sisitya sothuli, Dust Bowl, la mafama agqiba kwelokuba aqhekeze amagade omhlaba olinyiweyo awucole kakhulu lo mhlaba ungaphezulu ukuze benze uthuli oluza kusebenza njengemfungumfungu yokukhusela ukufuma kungemki ngamaxesha okoma. Kodwa abazange baqonde ubukhulu bokhukhuliseko ngomoya olaluza kuza. Umhlaba waphakanyiswa wayokulahlwa kwiindawo ngeendawo zaseMelika. Ezinye iidolophu zanezindlu, iindlela neemoto ezingcwatywe ngaphantsi komhlaba. Amakhulu amawaka osapho lwamafama anyanzeleke ukuba afuduke kula mathafa athe tyaba ngenxa yokuwa kwezoqoqosho kwingingqi yonke. Phakathi kwama-1954 ukuya kunyaka u-1960 kwenzeke esibini intlekele yesitya sothuli kwindawo enkulu ukwegqitha amasimi amakhulu engqolowa aseCanada nawase-Australia edibene. Yenziwe eRussia ngenxa yokulima umhlaba onengca ongenaxabiso kwezolimo. NgeyoMqungu uJanuwari wonyaka u-2005 isaqhwithi sothuli sasishicilelwa embindwini weAfrika sinwenwela ngaphezulu kwama-5,300 eekhilomitha kwaye ungasibona kwimifanekiso yobuchwepheshe bokuqokelela ndawonye nokuhambisa ulwazi. Le mizekelo ibaxeke ngohlobo yomoya okhukhulisayo ibonakala ngokucacileyo, kodwa kufuneka siqonde ukuba isenzo sethu esingalunganga sokulima sikwangunobangela wokukhukhuliseka kwamanzi, okubonakala kancinci kodwa kwenza intlekele engaphezulu ehamba nomhlaba wethu ophelela emilanjeni kwiindawo ezisemazantsi ezima amanzi naselwandle. Imihlaba yezolimo yasemazantsi eAfrika ilahlekelwa ziitoni ezingama-55 ukuya kuma-250 okanye iingxowa zomhlaba ezili-1,000 kwihektare nganye ngonyaka ngenxa yokumka kwalo mhlaba ungaphezulu. Ngenxa yobudenge bokulima, ezolimo kwilizwe lonke liyohlukana nekhuba okwangoku zingaphezulu kwezigidi ezili-100 iihektare zeefama zoshishino ezingawuphethu-phethuliyo okanye ezingawuguqu-guquliyo umhlaba. Enyanisweni, ukungaguquli umhlaba kutsale umdla kakhulu kwabasemazantsi eMelika kangangokuba
uphakathi kwamashumi amathandathu ekhulwini 60% ukuya kumashumi asibhozo nesihlanu ekhulwini 85% umhlaba olandele le ndlela. eMelika ukungaphethuphethuli imhlaba konyuke ukusuka kwi-4 ekhulwini 4% ukuya kumashumi 22 ekhulwini 22% yeendawo ezityaliweyo kule minyaka engamashumi 20 igqithileyo ineehektare ezizigidi ezingamashumi 25.3 zomhlaba ongaphethuphethulwayo ngoku. Ngoma-2006 umongameli we-FAO esisandla sezolimo sentlanganisela yamazwe ehlabathi United Nations yavumelana nokuba ukungaphethuphethulwa komhlaba yeyona ndlela mayikhethwe kwezolimo. Kwezobuchwephesha ukulima ngendlela kaThixo akugxilanga kuphela ekubeni singaphethuphethuli umhlaba kodwa siphinde silandele ukombathisa okugqibeleleyo 100% ngemfungumfungu esibiza ngokuba ingubo kaThixo. Ingubo kaThixo injengothando lukaThixo. uYohane isahloko sesithathu umqolo 16. Kaloku uThixo ihlabathi uluthande kangangokuba ude wancama unyana wakhe okuphela kwakhe ukuze wonke umuntu ozinikele kuye ngokupheleleyo angatshabalali koko abe nobona bomi bungenasiphelo. Noxa uYesu wathunyelwa ukuba aze kusindisa ihlabathi, abantu abaninzi abamamkelanga yaye basaqhubeka bengamamkeli yena nanamhlanje. Nguye indlela, inyani nobomi, kodwa kuphela kwabo babamkelayo yena yaye bakholelwayo egameni lakhe. Ukwamkela uthando lukaYesu akulungisi yonke into kwangoko. Kuqalisa uhambo lokuphiliswa kwenhliziyo zethu yaye njengoko sithembekile ukuhambeni naye, uthando lwakhe ludala isimo esigqibeleleyo khona ukuze umsebenzi wakhe ufikelele ekubeni ugqitywe kuthi. Ingubo kaThixo inako ukutyhila izithembiso zikaThixo zokugqithisileyo emasimini ethu. Kodwa amafama amaninzi angenalo olu lwazi awasamkeli ezi sipho simangalisayo ngokuba bayayitshisa okanye bayingcwabe. Kwabo bayithakazelelayo, ingubo kaThixo iba yintsikelelo kwaye ibadalela indawo efanelekileyo ukuze ukuphiliswa komhlaba kwenzeke. Utshintsho-tshintsho lubonakaliswe lubalulekile ekugcineni umhlaba nezityalo zisempilweni, kodwa oku kubonakala iyeyona nto ekunzima ukuyibamba njengoko amafama eqhubeka ngokutyala isityalo esinye endaweni enye iminyaka le kungakhange kukhe kutshintshwe kufakwe esinye kwakulaa ndawo. Sikhuthaza ukuba wonke umhlaba wezityalo wohlulwe ube nezabelo ezithathu, yaye qho kwiminyaka emithathu kwisahlulo ngasinye kwenziwe utshintsho-tshintsho lwezityalo ezityalwe kuso. Iinkcukacha eziphangaleleyo zokwenza utshintsho-tshintsho zicaciswe kwicandelo lesistiyo esinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo. Siza kuthelekisa siphinde sahlukanise indlela yokulima ngokuqhelekileyo ndawonye nokulima ngendlela kaThixo kuwe onke la maqonga okutyalela, ukuze sibonakalise ubudenge bomntu oyame kokwakhe ukuqonda kuqobisane nokuzithoba kwethu kwaye silandele indlela zikaThixo. Izizathu ezingama-20 kutheni sisenza ngale ndlela. Masike sijonge kuvavanyo olubonakalisa iziphumo zokusebenzisa ingubo kaThixo mayela nezinga lokubaleka kwamanzi ndawonye nokhukhuliso. Isityana ngasinye kwesi sikekeliswe nge-15 mnye umahluko kuzo. Lo ngumhlaba olinywa ngendlela eqhelekileyo. Esi sona umhlaba uyafana nawo ngumhlaba olinyiweyo ompasalala ogqunywe ngengubo kaThixo. Sisebenzisa umlinganiselo wamanzi alinganayo koluvavanyo.
ungabona ngokucacileyo izinga eliphezulu lokubaleka kwamanzi kumhlaba olinyiweyo kwindlela eqhelekileyo xa amanzi efikelela emazantsi ethambeka akhukhulisa umhlaba kuqala aze adale imijelo yaye kungade kwenzeke neendonga ezinzulu ezimxinwa. Jonga ubungakanani bomhlaba emazantsi ale gilasi, obu budenge bokuphethuphethula umhlaba. Kuvavanyo lokulima ngendlela kaThixo noxa sebenzise kwa umhlaba ophethulweyo othambeke ngokufanayo kodwa lo mbatiswe ngengubo kaThixo, ungabona ukuba izinga lokubaleka kwamanzi liphantsi kakhulu kunalo mzekelo. Oko kwenza ukhukhuliseko mhlaba lube luncinci nalo. Le yindlela kaThixo. Uvavanyo lwemvula lwaseSidara eMzantsi Afrika kugalelwe 68 emililitha kwithambeka elisisine kwikhulu 4%, lwabonakalisa kulimo oluqhelekileyo. Emva kwemvula ethathe iyure enye, ukulahleka kwama-90 kwikhulu 90% emvula egalelweyo ihamba neetoni ezingama-88.5 zomhlaba olahlekileyo kwihektare nganye. Noxa kuvavanyo lokuphethuphethula umhlaba oluhamba nokombathisa ngaphezu komhlaba ngama-80 ekhulwini 80%, ilahleko yamanzi emvula ebalekileyo iyapha kwi-6 ekhulwini 6% kunye nje netoni enye yomhlaba kwihektare nganye. Ziingxelo ezimangalisayo zokwenene ezi. Zizodwa nje bezifanele ukuba bubungqina obaneleyo bokwanelisa amafama ukuba aguqukele uThixo asibonise yona. Sesiphi esona sithintelo kwimveliso yeAfrika? Yimvula. Kodwa sisamkeli esona sipho athe uThixo wasinika sona, silahlekelwa ngama-90 ekhulwini 90% emvula esiyifumeneyo. Yeyiphi eyona nto exabiso esiyigqithisela kwisizukulwana sabalimi bexesha elizayo? Ngumhlaba wethu, kodwa sisamkeli isipho sikaThixo kuthi. Iinzululwazi zomhlaba ezibambe zamandulo zibonakalisa ukuba eAfrika umhlaba ekulindeleke ukuba ulahleke ngonyaka umalunga neetoni ezingama-55 kwihektare nganye. Kodwa sikhona isiqinisekiso sokuba ude uyokuma kwiitoni ezingama-250 kwiingingqi eziphantsi kolimo oluqhelekileyo. Oku kukungathembeki ngetalente athe uThixo wasinika zona. Kufuneka siguqukele kwindlela zikaThixo. Ukwenyuka kwezinga lokufunxwa. Ke ngoku kutheni silahlekelwa ngamanzi angaka ngenxa yokubaleka kwawo xa siphethuphethula umhlaba? Amathontsi emvula ahla ngamandla amakhulu njengeehamile ezincinci zibetha ngaphezu komhlaba ongombatiswanga. Iziphumo zoku zibangela umgangatho wokugangatheka obizwa ngokuba liqweqwe njengecrust esesonkeni esipheleleyo. Masike sijonge kulo mzekelo owenzekayo kwisonka esipheleleyo.
Xa sigalela 250 ml nje amanzi ngaphezu koqweqwe lesonka esipheleleyo, siqokelela 200 ml amanzi. Oku kwenziwa yinto yokuba uqweqwe lusivalela sityina isonka yaye lunqanda amanzi ukuba angafunxelwa ezantsi. Kwenzeka le nto kanye ke xa siphethuphethula umhlaba. Amathontsi okuqala emvula adala uqweqwe yaye oku kuvumela kuphela 10% yemvula emayingene emhlabeni yaye oku yinkcitho egqithisileyo. Xa sigalela 250 ml amanzi ngaphezu kwendawo engenoqweqwe, siqokelela nje 50 ml amanzi. Ingubo kaThixo ikhusela umhlaba kulaa msebenzi wamathontsi ayehamile ngokunqanda ifuthe lawo. Xa amandla amathontsi emvula ephelisiwe, amanzi aye ahambe kancinane agqobhozele ngaphaya kwengubo aye ngaphezu komhlaba yaye ngenxa yokuba kungekho qweqwe ayafunxwa ngokukhawuleza. Xa amanzi efikile emhlabeni ongaphethuphethulwanga, akhawuleza afunxwe ziintunjana ezisemhlabeni ezinjengespontshi esivulwe zizinambuzane, imisundululu ndawonye neengcambu. Ngoko ke izizathu ezibangela ukuba uvavanyo lwasesidara lubonise izinga lokufunxwa eliphaa kuma-94 kwikhulu, 94%, kungenxa yokubanjwa kwamandla amathontsi emvula yingubo kaThixo ndawonye nesimo somhlaba omfuma-mfuma njengespontshi ngenxa yezinambuzane eziphilayo ndawonye nokungaphethuphethuli umhlaba. Ilahleko yokunyuka kwamanzi aye esibhakabhakeni. Emva kokushiya ezi zityana zibini zinomhlaba elangeni imizuzu emihlanu namhlanje, masike sijonge sithelekise ilahleko yamanzi onyuke aya esibhakabhakeni. I-10% le yokufuma okufunxwe ngumhlaba ophethuphethileyo lithi lakuvezwa kumaqondo aphezulu obushushu njengoba umhlaba ugcadwa elangeni. Oku kubangele ukulahleka kokufuma okuninzi ngenxa yokumka kwamanzi emhlabeni esiya esibhakabhakeni. Ndiye ndalinganisela amaqondo obushushu obungaphezulu komhlaba ngaphezulu kwama-65 degrees. Khawufane ucinge ukuba mangakanani na amanzi emkayo aya esibhakabhakeni xa ligqatse ubhubhu ingale ndlela. Ukulima ngendlela kaThixo, injongo yethu kukombathisa ngokugqibeleleyo ngalo lonke ixesha ngengubo kaThixo ekhusela umphezulu womhlaba, iphinde igcine ukufuma yaye upholile. Ingubo iyalithoba kakhulu izinga lokumka kwamanzi emhlabeni esiya esibhakabhakeni kwaye yeyona nto inengeniso kakhulu kumabali empumelelo yokulima ngendlela kaThixo nokuba sekukho imbalela. Amaqondo apholileyo asemhlabeni azikhulisa ngcono izithole. Amaqondo apholileyo asemhlabeni anganefuthe elingalunganga kuqala njengoko oko kuthoba izinga lokutshula ndawonye nesigaba sokuqala sokukhula xa kusayanyaniswa nomhlaba ophethuphethuleyo. Kodwa uze ukhumbule ukuba izigaba zokukhulisa izityalo ziinyanga ezintlanu, hayi iiveki ezimbini, ngoko ke zinikele kwimpembelelo zexesha elide. Xa izithole sele zimilile zaze zagqobhozela engubeni, ziyaphumelela kwaye zizishiye
ezikwimihlaba yabamelwane kwiiveki nje ezintathu emva kokuntshula njengoko amaqondo omhlaba elungele ukumilisela ingcambu. Sukuba nenkcitho yemvula yokuqala. Amafama amaninzi alinda kude kufike imvula zokuqala ukuze alime. Emva kokulima kwabo kokuqala kufuneka baphinde balinde njengoko umhlaba usoma ngokukhawuleza ngenxa yokunqongophala kokufunxwa ndawonye nokumka kwamanzi aye esibhakabhakeni. Emva kokufumana imvula eyaneleyo yokutyala kufuneka baqale balinde iintsuku ezimbini ukuya kwi-4 phambi kokuba abasebenzi okanye iiteletele zingene emasimini, ngapha koko bangaxovula udaka. Olu hlobo lunexabiso eliphezulu yaye lunenkcitho. Xa siguqukela ekulimeni ngendlela kaThixo, siyakwazi ukulungiselela ukutyala kwimihlaba yethu ngokomba imingxunya ngaphambi kwemvula zokuqala. Ngoko ke, asizukuba nenkcitho nakwesiphi na isipho sikaThixo sexabiso. Emva kwemvula siyakwazi ukungena emasimini kwangokukhawuleza kwaye akuzubakho ziphumo zingalunganga, ngenxa yokuba umhlaba uphazanyiswa yaye ubambe umilo lwawo. Ngoko ke, siyayonga imvula yethu yokuqala kwaye siyakwazi ukungena sityale ngokukhawuleza emva kokuba imvula eyaneleyo inethile. Iphuculwe indlela yokulawula ukhula. Ukhula ngoyena nobangela mkhulu welahleko kwizityalo njengoko lukhuphisana nezityalo ngalo lonke ixesha ngokufuma, ukukhanya, izondlo ndawonye nesithuba. Eneneni ukuphethuphethula umhlaba kukhuthaza ukuntshula kokhula njengoko kuveza imbewu yokhula ekukhanyeni kuphinde kukrwele idyasi ekhusele imbewu. Sibonile ngeli xesha lolimo ukuba ukombathisa ngokugqibeleleyo nge-100% ngengubo kaThixo kulucinezele kangakanani na ukhula ukuba lungakhuli kwiindawo ezilima ngendlela kaThixo. Amavolontiya bebesoloko besandlala ingubo kaThixo ezindaweni zabo bancuthile ukhula kabini qha phambi kokuba izityalo zenze isigqumathelo, baphinde balususa ukhula kakanye emva kokuvuna. Ukhula beluluncinci kwaye kulula ukulususa. Omnye wamavolontiya ebexakeke kakhulu ngeli xesha waze akakwazi ukuzinika ulondolozo ezilufunayo izityalo zakhe, waphinda akondlala ngubo yaneleyo. Ngenxa yoku ukhula emhlabeni wakhe lwakhula lwabhabha kwaze kwanzima ukuba asoloko eligadile. Imveliso yezityalo zakhe yasengxakini enkulu ngokuba zilahlekelwe kukufuma nezondlo ezibiwe lukhula. Bekufuneke esuse ukhula kathathu phambi kokuba izityalo zenze isigqumathelo. Konke oku kwathatha ixesha elingaphezulu kweliphindaphindeneyo yaye ingumsebenzi onzima. Ngoko ke, ungaphethuli imhlaba ndawonye nokwambathisa ngokugqibeleleyo 100% kunceda kakhulu ekuthobeni izinga lokukhula kokhula. Esikuxhamlayo kwiminyaka emibini ukuya kwemithathu, ingakumbi ukulondolozwa kokufuma zezona zizathu zinkulu ezibangela ukonyuka kwemveliso ndawonye nezoqoqosho. Emva koko zikhona ezinye izinto ezibalulekileyo esizixhamlayo kulimo ngendlela kaThixo ezibangelwa lutshintsho olwenzekayo njengoko umhlaba uphindela kwisimo sawo sangaphambili soba bunkuphunkuphu. Ukwenyuka kwezinga lokugcina amanzi. Esi simo siyinkuphunkuphu sonyusa kakhulu izinga lokuba umhlaba ube ngathi usisponji okanye ukwazi ukugcina amanzi. Kolu vavanyo ndithathe izisponji ezimbini ezilingana ngqo. Ndiza kusinqunqa esinye sibe zizicwili ukubonakalisa umhlaba ophethuphethulweyo, esinye sihlala sinjalo ukubonakalisa umhlaba ongaphethuphethulwanga.
Masike sibone ukuba isponji esilinyiweyo siza kubamba kangakanani na. Nje i-175 milliliter. Ukufaka umhlaba olinyiweyo sisponji emanzini kubonakala ukuba siqokelela nje i-525 milliliter yamanzi. Xa sithelekiswa ne-175 milliliter yesingalinywanga, umthamo uphantse ube ngophindaphindwe nje kathathu. Oku kubonakalise nje ukuba umhlaba onesimo esingathi sesponji esingalinywanga ungcono kakhulu ekugcineni ukufuma. Iziphumo soko yimveliso engcono. Ummangaliso wenziwa ingubo kaThixo ekukhuseleni ukhukhuliseko ubusowucacisiwe, kodwa enye into yokuba umhlaba ophethuphethulweyo ngowona uvuleleke kakhulu kukhukhuliseko kunomhlaba ongaphethuphetulwanga. Mvanje ndiye ndahleka nomfo waseUganda othe kum, ngoku ndiyayiqonda ukuba kutheni besoloko sikhulisa amatye kwimihlaba yethu, ngoba umhlaba wethu ubuvaswa uhambe minyaka le. Kwa ezi sponji zingasibonisa lula nayo le nyani lesifunayo. Sifuna umhloli wethu ozimeleyo, uSean Goodall. Unganceda uze uzokunika ubungqina ngolu vavanyo. Yiza ube kufutshane. Ke ngoku kulo mhlaba ongaphethulwayo ungabona ukuba kukho kuphazanyiswa komhlaba konke. Ukwenyuka kwezinga lokuchuma. Xa sitshisa ingubo kaThixo silahlekelwa zizondlo zexabiso ezininzi ezifumaneka kwizityalo ezishiyekileyo, ziya esibhakabhakeni. Xa sizilimela phantsi komhlaba siphinde silahlekelwe ngenxa yokuba iintsholongwane zinqunqanqunqa izityalo, zikhuphe izondlo, kodwa isichumiso sendalo siya emoyeni ngokukhawuleza, ngoko ke asinagalelo lexesha elide ekuchumiseni umhlaba.
Iinkokheli ezizinzululwazi zomhlaba zithi kwiminyaka yokuqala yokulima eleke ulima unyaka nonyaka ucutha ngesiqingatha izinga lecarbon yendalo esemhlabeni. Ngoko ke kuthatha iminyaka ukuphinda wakhe umhlaba ohlwempuzekileyo. Kanti ke xa siqala siqokelele ingubo kaThixo iyabola emva kweminyaka ngenxa yezinambuzane ndawonye nomsebenzi wezinye iintsholongwane. Le yindlela ebaluleke kakhulu yokubuyisela izondlo emhlabeni kwakhona. UThixo kubulumko bakhe uye wabeka imfungumfunga phezu komhlaba apho iye inqunqeka ide ibe ngumhlaba onombala omdaka, ize iphinde ke ngoku ibe ngumhlaba osisichumiso sendalo. Umhlaba osisichumiso sendalo ubizwa ngokuba yigolide emnyama ngokuba sesona salathiso esilungileyo somhlaba otyebileyo. Igolide emnyama ibamba ukufuma okuninzi yaye yonyuse kakhulu izinga lokugcina okugqithiselwe emazantsi khona ukuze umhlaba ukwazi ukugcina izondlo yaye uzigcine apho kukho ingcambu endaweni yokuba zilahleke ngenxa yokuphumela ngaphandle. Ukulungiswa kwe-nitrogen. Izinga lokuchuma komhlaba lokunyuswa nalo utshintsho-tshintsho lwezityalo ezi zinkozo ngezemidumbu, ezinye zezembotyi, ii-soya beans, amandongomane nezinye izityalo ezilungisa i-nitrogen. Le nitrogen ilungiselelwa ukuba ibe khona kwizityalo zonyaka olandelayo. Ukonyuka kwezinga lemveliso emva kotshintsho-tshintsho lukhulu kakhulu kwaye kuyinxalenye ngenene yesicwangciso sikaThixo sokuthoba izichumiso ezifunekayo emhlabeni njengoko izinga lokuchuma lomhlaba lisonyuka minyaka le kolondolozo olulungileyo. Izinga eliphantsi lokugangatheka. Ngaphandle kwefuthe elibi elenziwa liqweqwe lomhlaba njengoko bekusekucacisiwe, umhlaba ophethulweyo ongombathiswanga uphinde ube lixhoba lokuhla oku kukuwohloka kwawo yonke imigangatho eyakhe umilo lomhlaba. Oku kwenzeka ngokuhamba kwamaxesha njengoko umilo nezithuba zomoya zicinezelwa zidilizwe ngamandla awenza umhlaba ugangatheke ngakumbi. Xa ungaphethuphethuli mhlaba kunika umdla ukuva amafama alima ngendlela kaThixo ekhankanya bevuya ngenxa yokuba xa behamba kwimihlaba yabo umhlaba ungathi sispontshi kubo. Masihambe siye kuqokelela amagade ovavanyo okulandela. Ndiza kubaleka ndityhoboze kulo mhlaba, ngumlimi odume ngokulima nzululo. Siza kuthatha ke igade kulo mhlaba wakhe. Jonga la magade mabi kangaka. Masithatha mbalwa siphindele kwindawo yovavanyo. Sityhoboze ngapha kwendlela kumgama ongamakhulu 200 meters apho sithathe khona isampule yokugqibela. Ngoku sise-Westgate eHarare kwisitishi sika-Farming God's Way. Siza kuthatha inxalenye yovavanyo kwisitiya esinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo okanye apha. Wow, jonga ukuba zingakanani ezi zikhwebu ndawonye nesi sitiya sinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo sihle ngokumangalisayo. Esi sitiya sinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo azange saphethuphethulwa iminyaka esixhenxe. Masithathe isampuli yomhlaba apha size sithelekise naleya yomhlaba uphethuphethulweyo. Kulungile, sinalo igade elisuka kumhlaba wethu ongaphethulwayo. Siphinde sibe negade elisuka kumhlaba ophethuphethulwayo. Kuyamangalisa ukubona ukwahluka kwawo. Into esiza kuyenza ngoku kukufaka igade ngalinye emanzini.
Ukuba sifake igade lomhlaba ophethulwayo egilasini, sibona kwangoko kuwohloka umphandle wegade ndawonye nokuwohloka kancinci kwalo lonke ngokuhamba ke kwexesha. Igade lomhlaba ongaphethulwayo lesitiya esinkcenkceshelwe ngokugqibeleleyo lona lihlala njengoba linjalo emanzini kwaye aliwohloki njengoko lidityaniswe ziingcambu, isichumiso sendalo, izinambuzane ezincamatheleyo ndawonye nemisonto yokungunda. Oku sikubiza ngokuba yintlanganisela idibanisa umhlaba ukuze uzinze emanzini kwaye ibonakalisa ngokucacileyo ukuba uzinze kangakanani na, yaye umelana nokhukuliseko mhlaba kangakanani umhlaba olinywa ngendlela kaThixo. Ukulima kuphinde kudale umgangatho womhlaba oluqilima. Le yimigangatho yomhlaba oqinileyo eyenzeka kubunzulu obuphakathi kwama-20 cm ukuya phaa kwi-30 cm. Yenziwa kukulima rhoqo ndawonye nasemiqolweni evulwe ngoomatshini abakhulu bokulima. Ingaqina kakhulu kangangokuba kungabikho ngcambu enokukhula igqobhozele kuyo ide icuthe umhlaba omhle onobunzulu oyi-10 meters ube nobunzulu ongama-30 cm nje ngokuhamba kweminyaka kwaye kufuneka ziqhekezwe ukuze imveliso ibe ntle. Zingaqhekezwa kusetyenziswa umatshini wokuqhekeza izinto eziqinileyo ekuthiwa yi-ripper okanye i-pick line. Umhlaba olinywa ngendlela kaThixo wona umthamo wawo uyaphakama ngokuya iminyaka ihamba kwaye uneentunja ezininzi ezindala ezenziwe ziingcambu nemingxunya yezinambuzane evumela ukuba izityalo zonyaka ozayo zingene ngokukhawuleza ziyokutsho kumgangatho osemazantsi womhlaba zingaphazamisa nto. Nombolo 12. Lonyukile izinga lokuhamba komoya. Iziphumo zomhlaba osisponji ngenxa yokungaphethulwa ndawonye namatonela ezinambuzane kunye neentunjane zeengcambu ezibolayo zidlala indima ebalulekileyo yokugcina umoya uvalelekile kwezintunjana oza kwenza iingcambu zikwazi ukuphefumla nakwiimeko ezima amanzi. Ungabona ukuba kumhlaba ophethulwayo awekho amaqamza amanzi, akukho nto izayo. Noxa sisiza kolinywe ngendlela kaThixo, jonga ngononophelo uza kubona amaqamza omoya evela xa ndiyibetha kancinci. Inombolo 13. Lonyukile izinga lezinambuzane ezisemhlabeni. Umhlaba ayisilothuli nje lodwa, kwaye enye inkqubela phambili yakutshanje kwezenzululwazi zomhlaba kukongezeleka kolwazi malunga negalelo lezidalwa zikaThixo kumhlaba wokukhulisa izityalo. Kanti nangala xesha ndandifundela ezolimo ngowe-1990, ixabiso lezinambuzane ezisemhlabeni belingaqondwa ngobubanzi okanye kufundiswa ngalo. Zimbini ezona ndidi zezinambuzane ezisemhlabeni, zibizwa ngokuba zii-aerobic, ezi zidinga umoya, oxygen, ukuze ziphefumle. Ezinye zii-anaerobic, ezi ziphefumla i-carbon dioxide. Umntu kubulumko bakhe uguqula umhlaba ngokuwuphethula aze angcwabe izinambuzane ezizii-aerobic kwindawo ye-anaerobic, aphinde onyuse izinambuzane ezizii-anaerobic azise kwindawo ye-aerobic. Ewe, kwaye uchanile, iziphumo zoko zonke ziyafa zishiye umhlaba ungenabomi. UThixo wadala isinambuzane ngasinye ngenjongo, yena umntu uphazamise olo lungelelwano. Umhlaba ogcwaliswe ubomi ngumhlaba ophilileyo. Masithembeke kulondolozeni isitiya sikaThixo ndawonye nazo zonke izidalo ezikuso, sizilondoloze ngendlela eza kuvumela umhlaba wethu utyebe kwaye uvelise imveliso entle. Xa singayitshisi ingubo, sidala indawo egqibeleleyo, epholileyo nefumileyo ukuze kubekho intlaninge yobomi bendalo. Xa singaphethuli imhlaba, sivumela ezi zinambuzane zilungiselela thina, apho izinambuzane nemisundululu iba ngamakhuba wethu amancinci, zigcine umhlaba wethu uneentunja ukuze amanzi afunxeke kakuhle, yaye zivumela nokungena komoya. Ezinye zisityebisela umhlaba ngokuthutha umhlaba osisichumiso sendalo okanye igolide emnyama ziyise kule ndawo ineengcambu.
Ezinye ziqhekeqhekeza isichumiso sendalo zenze izondlo zifumaneke kangangoko ukuze zithatyathwe zizityalo. Zonke inxalenye yesicwangciso esongameleyo senkosi ukuze ziphile ubomi obugqithisileyo. Inombolo 14. Ulawulo lwezilwanyana nezifo. Amafama amaninzi oyika ukuqhambuka kwezifo nezilwanyana xa betshintshela eklimeni ngendlela kaThixo ngenxa yobomi bonke bezinambuzane, kodwa oku kubonakalisiwe ukuba kokona kungenzekiyo. Izityalo eziphantsi koxinzelelo ngenxa yokungabikho kokufuma nezondlo zinikezela ngokukhanya njengomtsalane. Oku kukhuthaza uhlaseleko zizifo nezilwanyana ezininzi. Nemizimba yethu injalo, sisemngciphekweni wokuba sigule xa siphantsi koxinzelelo lwengqondo. Ngoko ke into yokuqala yokwenza izityalo zimelane nezilwanyana sisityalo esinempilo esingekho phantsi koxinzelelo. Okwesibini, isombululo sexesha elide sokulwa nezilwanyana ikwazezinye izinambuzane ezitya ezinye. Ngoko ke umhlaba onempilo nolungelelwano nezindalo ezihlangana kuwo yeyona ndawo ikhuselekileyo yokulwa noqhambuko kwasekuqaleni. Umzekelo, inematode ezihlasela iingcambu ziyingxaki emhlabeni, kodwa zingaphantsi kwama-30 ekhulwini iindidi ezitya iingcambu. Eneneni, ukuphethula umhlaba kukhuthaza ubukho benematode ezininzi ezihlasela iingcambu, noxa ukungawuphethuli umhlaba kona kuzilawula ngokuvumela ubukho bezilwanyana zendalo ezitya ezinye. Ukutyala isityalo esinye endaweni enye unyaka nonyaka kukhuthaza izilwanyana nezifo ezinkulu ukuba zakhele apho. Xa kusenziwa utshintsha-tshintsho lwezityalo luqhawula izigaba zobomi bezinambuzane nezifo, kwaye ziyalithoba kanobomi izinga lelahleko yezityalo eyenziwa luhlaselo. Esikuxhamlayo kwezoqoqosho kulimo ngendlela kaThixo kugqithisile nako njengezinye, kwaye nako kukodwa kufanele ukuba kwanele ukubangela ukutshintsha ekuphethuleni umhlaba nasekutshintsheni. Inombolo 15. Ukuncitshiswa kwexesha nemali yokulungisa umhlaba. Kwiifama zoosomabhizinisi ezisebenzisa oomatshini, amafama alima nzulu aguqule umhlaba emva koko bafake iyerhe kabini kanti nakathathu ngamanye amaxesha ukuze baqhekeze la magada anzima bebewenzile. Konke oku kwenziwa ngaphambi kokuba kutyalwe. Sele ibonakalisiwe into yokuba oosomabhizinisi bamafama benza inkcitho kathathu kumafutha enqwelo, ioyile, kwiintsimbi, kulondolozo nokulungisa oomatshini xa kuthelekiswa nobuchwephesha bokungaphethuli mhlaba. Kukuphindwe kathathu, kafana ucinge ukuba oku kwenza ntoni kwingeniso. Amafama amancinci achitha ukuya kwi-10 yeveki ekuphethuleni umhlaba nasekulungiseni imingxunya yabo xa kuthelekiswa neeveki ezintandathu kugqitywe imingxunya yaye balungele ukutyala kulimo ngendlela kaThixo. Ixesha yinto yexabiso, akufuneki inkcitho yalo. Nombolo 16. Ukuthotywa kwelahleko kwizichumiso ezizinkozo. Unyaka nonyaka kulahleka izigidi zeengxowa zezichumiso ezizinkozo esizitshona kwindawo ezima amanzi ezisemazantsi ngenxa yamanzi abalekayo xa kunetha, eziphuma phantsi komhlaba ndawonye nokhukuliseko. Le lahleko ilinganiselwa kwizigidi ezingamawakawaka zeedola ezilahlekayo minyaka le. Kwezi ndawo zima amanzi zisemazantsi, le lahleko yezichumiso ezizinkozo idala intlekele kwezendalo emadamini nasemilanjeni. Isichumiso esizinkozo sinexabiso eliphezulu, ngoko ke kufuneke sisebenzise ngobulumko, sigalele ngomlinganiselo ochanekileyo kwaye usigcine kwindawo ehlala ingcambu. Ukulima ngendlela kaThixo kuyazizalisekisa zonke ezi njongo ngempumelelo. Nombolo 17. Ukuphakanyiswa kwezinga lokunyamezela imbalela nokusasaza umngcipheko. Ukunyamezela komhlaba imbalela kuboniwe ukuba kuxhomekeke kwezi zinto zintathu:
Umlinganiselo wokumbathisa ngengubo kaThixo, indibanisela elungileyo ebambe umhlaba okanye umhlaba onesimo esinkuphunkuphu ndawonye nobungakanani bezilwanyana eziphilayo ezifumaneka emhlabeni. Kulo nyaka siye sanembalela embi kakhulu, asikhange sibe namvula ukusukela ekupheleni kweyoMnga kwade kuyofika kwixesha lokuvuna. Kodwa ndibulela uThixo ngokuba ngenxa yokulima ngendlela kaThixo ndiye ndakwazi ukufumana 20 ukuya phaa kwi-50 kg engxowa kwizabelo ezibini kwezithathu zomhlaba wam. Ngelishwa, oyena mmelwane wam okufutshane ongazange aguqukele ekulimeni ngendlela kaThixo ufumene ingxowa enye kunye nesiqingatha kuphela kwakulo mhlaba ukule ndawo. Ukungaphumeleli kwezityalo ngonyaka nje omnye yilahleko enkulu kakhulu leyo, kwaye ingakhokhelela ekufeni kosapho indlala. Ngoko ke xhoba ngendlela efunekayo njengoko imbalela nokunqaba kwemvula kuza kuba khona. Xa amaqanda akho engekho sengobozini enye, kuthathwa ngokuba yingqiqo entle zoqoqosho. Ukwenza utshintsho-tshintsho kwisinye kwizahlulo ezithathu kunceda ekusasazeni umngcipheko wokufa kwezityalo zonke xa kukho intlekele enjengembalela okanye uhlaselo lwezilwanyana engingqini. Nombolo 18. Ukuthotywa kweendleko zokunkcenkceshela. Amaxesha okunkcenkceshela izityalo angancitshiswa kakhulu ngenxa yokulondolozwa kokufuma kuba kungaphethulwa mhlaba ndawonye nezinga eliphakamileyo lengubo kaThixo yokumbathisa. Xa wombathiswe ngokugqibeleleyo, uza konga amanzi okunkcenkceshela amatyeli amane xa usayamanisa nalapho kungombathiswanga. Unkcenkceshelo lunexabiso eliphezulu kwaye amatyeli amane okunkcenkceshela ongiweyo angenza umahluko omkhulu phakathi kwengeniso nelahleko. Nombolo 19. Iphuculwe indlela esiqhuba ngayo isityalo. Eyona nto ebalulekileyo emayiqwalaselwe sisityalo ubuqu, izityalo ezikhulela emhlabeni otshiswa lilanga nophethuphethulwayo zitsala nzima ukufumana ukufuma nezondlo yaye zisoloko ziphantsi koxinzelelo. Uxinzelelo lubangelela ukuba zingakhuli ngendlela efanelekileyo ngenxa yokuthumela iingcambu emazantsi omhlaba kwaye zichithe amandla amaninzi apha phantsi komhlaba kwesisabelo sokukhula kwaso aze abe mancinci kwesisabelo singaphezulu. Asivuni ngaphantsi komhlaba kodwa ngaphezulu. Ukulima ngendlela kaThixo kubonelela isityalo ngendawo esifaneleyo ukuba sikhule somelele sisempilweni kwaye sinamandla ngokuba ithobe uxinzelelo ukuze isityalo siqhube ngendlela efanelekileyo kakhulu iziphumo zokuba lizinga eliphezulu lemveliso. Iingcambu zikhulela apha ngaphantsi kwengubo zifumana ukuchuma okukwizinga eliphezulu kwingubo ebolayo kwaye zivuyiswa kukufuma okusoloko kukhona kulo mgangatho ungaphezulu komhlaba. Nombolo 20. Ukonyuka kwezinga lemveliso. Thelekisa ukwanda kukaDixon noyise okwakusoloko kulindeleke ukuba avelise iingxowa ezintathu nezakhe ezintlanu ukuya kuma-44 ukuya kuma-54 nokuya kuma-69 engxowa okanye ezikaJoseph ezisixhenxe ziyokutsho kwizinga eliphaa kuma-70 ingxowa okanye uGeorge nemveliso ephindwe kalithoba. Eneneni bathi ukholelwa ngokubona, kodwa phambi kokuba silivale elithuba masishwankathele la 20 siwaxhamleyo. Okokuqala, ukuthotywa kokubaleka kwamanzi. Nombolo 2, ukuthotywa kokhukhuliseko. Nombolo 3, ukwenyuswa kwezinga lokufunxwa komhlaba. Nombolo 4, ukuthotywa kwamanzi aya esibhakabhakeni. Nombolo 5, amaqondo aphantsi emhlabeni angcono ekukhuliseni izithole. Nombolo 6, sukuyimosha imvula yokuqala. Nombolo 7, ukuphuculwa kolawulo lokhula. Nombolo 8,
ukunyuswa kwezinga lokugcina amanzi. Nombolo 9, ukunyuswa kokuchuma komhlaba. Nombolo 10, ukulungiswa kwe-nitrogen ngotshintsho-tshintsho ngemidumbu. Nombolo 11, ukuthotywa kokugangatheka. Nombolo 12, ukunyuswa kwezinga lokubetha komoya. Nombolo 13, ukunyuswa kwezinga lobukho bezilwanyana emhlabeni. Nombolo 14, ukumelana nezilwanyana nezifo. Nombolo 15, ukuthotywa kwendleko zokulungisa umhlaba nexesha. Nombolo 16, ukuthotywa kwelahleko kwizichumiso eziziinkozo. Nombolo 17, ukonyuswa kwezinga lokumelana nembalela ndawonye nokusasazwa komngcipheko. Nombolo 18, ukuthotywa kwendleko zokunkcenkceshela. Nombolo 19, iphuculwe indlela esiqhuba ngayo isityalo. Nombolo 20, ukonyuswa kwezinga lemveliso. Jonga le mifanekiso mibini ithathwe eUganda. Banembewu efanayo bobabini baphinda batyala ngexesha elifanayo. Kunzima ukukholelwa umahluko ongaka. Omnye ulima ngendlela eqhelekileyo aze omnye alime ngendlela kaThixo. Lo mfanekiso womhlaba kaDuncan Jairus kunye nommelwane wakhe olima ngendlela eqhelekileyo kulo mhlaba ukufutshane ubonakalisa ingeniso enkulu yokuguqukela ekulimeni ngendlela kaThixo. iBhayibhile ithi, onendlebe zokuva makeve, onamehlo okubona makabone. Ngoku awunalo isebe lokuzimela.